A dyma ni felly yn symud ymlaen at ail bencampwriaeth y diwrnod ynghylch y gwartheg. Pencampwriaeth i'r eidoneu'r bystych, y bystych ifanc wrth gwrs. A Denley Jenkins sydd wedi bod yn gwmni fi ar gyfer y dosbarthiadau. I ni'n edrych mlaen at hon, ynddi ni? Ni'n edrych mlaen, bentos gyda'r beirniad wedyn ni nawr i bigo'r pencampwr yn hyn nawr. O, eisiau bos nac o'n i bai. A i ni'n gweld nawr y bystych cynta agosat o'n i fan hyn nawr. Oedd o Wendy Morgan, Caryl y ferch. Yn ei ddangos eidon di siapus, twt, bob dim yn ei le. Popeth yn gywir iawn efo hwn. Oeddi, war y teg, a mae'n cerdded y ddawil o'n i gynnu fe fyna. War y teg, mae wedi dewis gwartheg sydd yn cerdded yn iawn y gwir y gwir. Oeddi, mae fe. Mae wedi gwneud gwaith arbennig yn hynny o beth. Mae'n cael ei lwr hwn unwaith eto. Ac wrth gwrs mi fydd e wedi teimlo nhw. Unwaith y barod mi fydd e gysyniad golew siwt maen nhw'n handlo. Mae'n eisiau gwybod nawr le mae'n golgi mynd, ond jyst i cael y ffeina lwc arnyn nhw nawr, cyfel sy'n maen nhw'n biafio. Wel, edrych ei pennau nhw nawr, gweld ei pennau nhw'n sweet. A wedyn, drws nesaf i Tecwyn wedyn, i Caryl ma Tecwyn Jones. Ori. A'r eidon coch sy'n tu ôl y beirniad fyna nawr, eidon coch o Lan Rwst. Ie, eidon... Hwn yw'r y trwma te? Ie, yn oedd e. Bron iawn yn y dosbarth. Ori. Yn 391 kilo. Ie. 6 kilo sy'n rhwng hwn a'r trwma, felly maen nhw i gyd yn weddol agos ati. Ori, maen nhw nawr fyna. Eidon hidiog iawn gyda Tecwyn fyna, wrth edrych ar ei ochr yn hyn nawr. Eidon smart yna rwy'r. Mae fe, ni'n gweld ei ochr yn blaen fyna nawr yn y llun. Tu ôl i ni. Ori. Ni'n gweld y hyd yn di ni. Ori. Hyd a y part ôl. Os, gwbl... Chi lun da hwn o fe unwaith eto. Chi weld y lled o'r cefen ymlaen i'r blaen i'r ysgwydd. Ori, ymlaen i'r ysgwydd y lledan ôl. Bore teg. Bydd hwnna ddim pell o hynny wrth ni'n meddwl. Fi'n cytuno, Denley, fi'n cytuno. Ac am foment fydde hynna i Tecwyn Petai yn gallu mynd yr holl ffordd yn y dosbarth yma. O, fydde Tec wrth i fodd. Odi. Pwyso a mesur. Un edrychiad arall. Ori, edrych y dda fyna nawr yn di. Yn diwe. Lled ag edi ôl os. Mae hwn yn mynd i fod yn berig, dwi'n meddwl, Denley. Ori, fi'n meddwl ni. Ori. Yn eidon arbennig. Wedi fagu adre efo Tecwyn. Ie. Ori, fod y teg. A mae hwnna'n rhoi rhyw bleser arbennig i ddyn, Denley. Ori, fod y teg. Ori, magu ni'n mae'n lot o beth. Ori. Pleser yna do. Mae'n symud mlaen wedyn at eidon Tisha, Llanelwedd. Tisha, ie. Ddim wedi teithio'n bell iawn i fod na. Na, i ddod fan hyn. Falle bod hwn yn colli bach falle ar y loen fyna, sy'n ni'n meddwl, ond eto i gyd mae hwn y lled ymna do ac wedi'n rei trwyddo de, chwbod. A wedyn yr eidon ar y pen wedyn hwn yn illodd dosbarth y ffermwyr ifanc. Jordan Chapman, crwt ifanc o ochrau Cyfyrddin sydd yma war y teg iddo fe. Ie, war y teg. A eidon Idwal, yr un coch fyna ni'n gweld ar y pen. Ac eidon smart iawn. Jordan wedi gwneud gwaith dda o'i droi allan. Ni'n gweld llun da hwnnw fe fyna nawr Denley unwaith yn rhagor. Eidon smart ofnadw ar y teg. A dau yn rhoi sylw teg i bob un. Sylw manwl war y teg a bob un yn o Nid siŵr fod neb yn cael cam. Nari. Mae hynny'n bwysig. Pen ar y bloc te, Denley? Wel, pen ar y bloc, fi'n meddwl bydden ni'n mynd am Tecwyn, fi'n meddwl. Fi'n credu. Fi'n credu bod i rhwng Tecwyn a eidon Wendy Morgan fan hyn, ac os ato ni, wy'n credu. Ond wy yn ame, falle mae hwn sy'n mynd i fyna hi. Mae fe nôl da hwn, mae fe wedi treulio tipyn o amser ar hwn yn do. Fan hyn mae hi mynd. Wy'n credu, mae Denley'n credu'r un peth, ond pwy a wyr? Pwy a wyr. Pwy a wyr, falle mae'n chwilio am ei ail ma fe. Ie, falle ni wedi. Falle bod e'n gwybod yn iawn pwy mae e'n mynd i roi dy wobr gyntaf i. Ond edrychwn ni mlaen i weld pwy sy'n mynd i fyna hi ym mhencampwriaeth y bystych ifanc. Dewch nôl ato ni yn y man. Odi, mae chi sydd iawn, odi. O, so sy'n meddwl mwy o britsi ni hwn i gael Tecwyn. Mae hyd y Tecwyn yn bach o...
O. Reit te, gynnol mewn. Wel, dyma ni wedi cyrraedd y foment fawr ynghylch y gwartheg yn osbarth y bystych ifanc. Dosbarthiadau'r byff ifanc yn i'w. Wrth i ni chwilio am ben campwr y bystych, yr eidonau. A wy'n credu mae'n chwilio am ei ail oedd e, neu ail neu drydydd oedd e'n gynharach, achos mae dau brwt y beirniad Denley Jenkins wedi'n twyllo i gyd. Oedd e'n gwybod ni iawn, dwi'n meddwl, pwy oedd yn mynd i fynd â hi. Ie, o'r un wedi newid o rownd yn fan hyn, nawr oedd e'n gwpla fan hyn, nawr dwi'n gwybod. Eidon Tisha sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd, ynddo fe? Ie. Tisha sydd ddim yn bell iawn o Lanelwedd. Na di. Mr Bond yw enw hwn. Odi. A mae hwn yn eidon smart iawn, glas Brydeinig. Cyson iawn o gwedi gwir. Os rhywbeth fydde, mae'n matcho'r heffer y gyniau fyna. Oedd. Yr un... A falle bod hwnna'n cyfen i feddwl e hefyd. Oedd falle ni. Ond ble mae'r garden goch na'n mynd i fynd. Mae wedi gofyn i'r styward iddo draw. A nawr mi fydd e'n mynd ati i roed llaw ar y pencampwr. Ond pwy tybed, pwy sy'n mynd i fynd â hi. Gofyn e. A dyna ni wedi mynd i fferm Tisha, Llanelwedd. A Caryl yn mynd ar gil wobr. Llongorchiadau mowr iawn i Caryl a'r teulu hefyd wrth gwrs. Ond y garden goch yn aros yn lleol, yn aros yn Llanelwedd. A llongorchiadau i'r teulu cyfan, ardderchog. Denley, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni. Iawn, pleser.